Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas persikapenta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken bagian si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda pe, ntah si penda denga bergabung i bas Zoom GBKP Bandung Barat, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kerna perdalanen gerejanta enda enggo isehatken i bas WA jemaatta. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njaga, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Perpulungen, mari radu ras kita tedis, tupung kita tedis, siendeken Kitab Ende-enden nomor 308, ayatna si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. erberita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Terlebih-lebih megah kuakap sebab itehndu kal aku alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna. E maka kupindoken gelah megenggeng kam megiken aku. Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 3, erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, 1 seh 3. Mari surak puji Tuhan, ende-ende, ende meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina tempat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersurak kita kerina. Ersadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina tempat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Ulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina tempat perpulungen enggo banci kam kundul. Mujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si terida arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli. Seh kal ulina, ipesehNa doni si ron-, ipesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia, ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal, jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa pe man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganna nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turiken dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu si erbahan nggeluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 366 ayat 1 seh 3. Kataken bujur man Tuhan, iteken kiniulinNa, kekelengenNa man banta tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajanna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Malem kal tuhu ateta, bujur kal perbahanenNa, pasu-pasuna geluhta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta si enggo sialoken. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, Enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata si ngkuasai perukurenta, paksa tenang sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta e erngadi-ngadi, la ngadi-ngadi ngukuri si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketususensa dingen dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari tole sialoken salah lepakta man Dibata, ras rede kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 222 ayat 1 ras 3 saja. Perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Nari nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen man bana. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkeleng Dibata kalak si erkemalangen man bana." Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat 1 ras 2. Perpulungen ipindoken kundul. Ngoge Kata Dibata bagian si mempena ibuat i bas 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41, iogeken kami secara tunggal. 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41, bagenda Kata Dibata. Adatna si ndekah e tetap denga idalanken seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si igelari Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel, janah enggo iperentahkenNa, "Ola sembah dibata-dibata si deban. Ola erjimpuh man bana. Ola tami-tami ia. Ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka kam tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban. Janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu, Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari. Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si ndekah. Dage isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhala, janah seh asa genduari pe bage denga nge perbahanen si nusurna." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya. Sope denga sidengkehken Kata Dibata, si jadi renungenta i bas ibadah Mingguta wari enda, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Yahweh, Tuhan si enggo nyelamatken kami, enggo gejapken kami lias atendu i bas kegeluhen kami, Tuhan. I ja enggo ka pebedakkenndu kami i bas erpagi-pagi enda. Tuhan, kentisik enda, Tuhan, ate kami ndengkehken katandu, pakaindu kemahenNdu enda si la sertenda, Bapa. La lit kengasupen kemahenNdu enda, Bapa, ana la kin Kam si make ia. Kam si ngerana melalui babahna, Bapa. Gelah kata si isehken erpagi-pagi enda, jematNdu banci ngangkaisa, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, itotoken kami jematNdu si sangana ngikuti kebaktin i rumah, Bapa. Mungkin lit denga ia i bas kegiatenna. PersingetinNdu ia, Tuhan, gelah banci kami ras-ras erlajar ndengkehken kataNdu. Bagenda me pertoton kami, Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Salom, ras mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami, jemaat GBKP Bandung Barat, ras bage pe perpulungen Purwakarta. Bage ka pe ras turang senina kami si bergabung i bas kebaktin enda, salam sehat man banta kerina. Jenda aku ngucapken salam man bandu janah senyum. Soalna perlu sieteh bahwa kondisi si gundari enda, i bas jaman pandemi enda, buen tubuh jasmanita enda kejang, tegang. E makana perlu kita senyum. E man bandu jemaat Tuhan, senyum kita sekalenda kentisik. Gelah banci kita rileks. Ibadah Mingguta i bas wari enda igelari Minggu Budaya si pemena. I bas tata gerejanta, i bas 52 minggu, lit je biasana dua kali ia Minggu Budaya. Enda engkai maka dua kali? Adina menurut pemikiran kami, mungkin peran budaya e penting kal banci silaksanaken, banci ilaksanaken bas kegeluhenta kalak Karo, bahwa budaya e harus iterangi Kata Dibata. Mari siki-siki, lebe kai arti budaya? Budaya termasuk kata benda. Ana kam guru bahasa Indonesia, tehndu me ge. Nora rumah pe guru bahasa Indonesia. E me asal katana budaya. I bas kata Sengsekerta nari. Emkap bentuk jamak budi. Kai budi? Emkap akal ras pikiren. Jadi budaya e me ngerana kerna kai-kai saja si lit hubungenna ras pikiren manusia, perbahanen-perbahanen manusia, ras ulih pikiren manusia si teridah arah barang-barang si lit. E me, manusia me si belinna si berperan i bas budaya. Enda lit sekalak ahli budaya, Koentjaraningrat nina, lit jenda piga-piga wujud budaya. Sistem budaya e me ide-ide adat istiadat nina. Norma-norma, gagasen-gagasen si ngaturken kegeluhen manusia i bas erdahin bage pe erkiniteken. Jadi jemaat Tuhan, sigejapken nge bahwa lit tatanen kegeluhenta. Jaman gundari enda, tangkas nge man banta bahwa i bas kita ndalanken kegeluhenta lit kebiasaan-kebiasaan si enggo berubah. Salah sadana emkap uga cara beribadahta. Adina selama enda reh kita kerina ku gereja enda, ku gedung gereja enda, ku Jalan Holis. Adina gundari perban situasi Covid si marak denga, rumah nari kita erkebaktin. Adina nen statistik kadar kehadirenta enda persinget bahwa kehadirenta waktu kita reh ku gereja enda tinggi denga persentasena ketidakhadirenta. Alasenna mungkin perlu ongkos dan perlu sebagainya. Ya. Jadi, gundari enggo rumah. Encenen kami piga-piga minggu si lewat statistik pe bage-bage denga ka. Ya, padahal kita enggo rumah. Nah, jadi enda ula min budaya enda, budaya enggo kita kebaktin rumah, banci ka kita lanai ka erkebaktin. Gundari budaya pakai masker. Budaya pakai masker enda pe enggo ka marak. Labo kita pang ndarat enda la kita ermasker. Bas pemikirenta gundari masker, hand sanitizer, swab, PCR, isolasi mandiri, e gundari bas pikirenta si merubah tatanan kegeluhenta. Ya. Bage ka pe erdahin pe enggo ka work from home, sekolah pe enggo rumah nari. Tapi enda kerina senina turang la mpersurut kekelengenta nandangi Tuhan, bage ka pe kekelengenta nandangi temanta sangkep nggeluhta. Kekelengen ni Tuhan, i bas ibadah minggu enda kita erlajar sada tema si enggo megati sibegiken, emkap keleng ate si jemba-jemba kam. Si menarik emkap tema enda ibahas i bas Minggu Budaya si pemena. Guna bahan percakapenta i bas khotbah minggu enda, enggo isikapken gerejanta teks khotbah ibuat i bas Kitab Perjanjian Baru, Galatia bindu 5 ayat 13 seh 16. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sisikapken pusakanta, sibuka Kitab Galatia bindu 5 ayat 13 seh 16, kubacaken man banta kerina. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate si jemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kitab Galatia 5 ayat 13 seh 16 enda, e me kap surat si itulis Rasul Paulus man jemaat i Galatia. Adi persiateken surat Paulus enda man perpulungen Galatia, adi siperdiateken surat-surat si ikirim Rasul Paulus man kota-kota si deban, Enda adalah sangat, gaya bahasana sangat kasar. Banci kari sioge i bas Galatia 3 ayat 1, kaina jenda, "O kalak bodoh," nina. Bage pe banci ka kari enggo ndai sibaca i bas Galatia 5, bahwa perpulungen Galatia iandingkenna bagi rubia-rubia. Kuakap, adina kita jenda lit si ngatakenca kita bagi rubia-rubia, enda banci kita sangat tersinggung. Ya. Tapi endam kenyataanna, si menjadi pertanyaan kai makana Rasul Paulus gaya bahasana keras kal bagenda. Enda perbahan lit persoalen paksa si e i perpulungen Galatia, lit masalah i bas perpulungen Galatia e mekap lit pertentangen erkiteken pemahamen si la payo. Kalak Kristen Jahudi menganggap pemahamen kerna agamana ras kelompokna me si benarna. Sebab kalak Jahudi tetap nekanken bahwa hukum sunat em kap guna keselamaten. Si la ersunat ianggapna labo banci selamat ras irendahkenna. Ianggapna labo banci selamat ras bagi kata tandai si irendahkenna, janah ilaksanakenna ajaren e man kalak non-Jahudi. Kalak kai? Kalak Junani. Menanggapi persoalen enda, Rasul Paulus nekanken bahwa kerina manusia iselamatken arah kiniteken man Yesus Kristus. Iselamatken arah kiniteken man Yesus Kristus, labo semata-mata ia keturunan Abraham atau ia ndalanken Undang-undang Taurat. Banci sibaca i bas Galatia 3 ayat 5 seh 9. Manusia ndatken keterkelinen perban tek ia man Yesus. Sebab Kristus enggo mamburken darahna i kayu persilang, jenari naluken kematen, janah keke i bas si mate nari, nikapken ingan man kalak si tek. Nikapken ingan man kalak si tek. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari erlajar kita i bas bahan renungenta ndai, Galatia 5 ayat 13 seh 16. I bas ayat 13, Rasul Paulus nekanken, "Tapi jagailah maka ola kebebasanndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia." Alu tegas jenda Rasul Paulus negasken, kalak si erkiniteken e me kalak si enggo ipilih Dibata, gelah bebas. Bebas maksudna e me bebas i bas kuasa dosa, hal-hal si la mehuli. E maka megati menghambat kita ndalanken pisi-pisina, e me si sampat-sampaten alu palas kekelengen. Artina man kalak si erkiniteken bebas, berarti lanai lit hambaten lako kita ndalanken kekelengen e. Kai biasana hambaten-hambaten si rusur kal ngolangi ndalanken kekelengen e? Biasana sipat manusia meganjang ukur, egois. Bagi kai ndai enggo sibaca bahwa kalak Jahudi meganjang ukur, kitik kapsa kalak Junani, janah ia egois, mementingken kelompokna. I bas ayat 14, palas nampati emkap keleng ate. Engkai makana kita isuruh engkelengi temanta manusia? Bagi kam engkelengi dirindu, nina. Tentuna maksudna bali bagi Kristus enggo leben engkelengi manusia. Kekelengen i jenda e mekap kekelengen agape, e me kekelengen tulus, la erbalas, ras aktif. Aktif maksudna la nimai. Adi sidah kekelengenta atau sangkep nggeluhta atau teman meriahta si perlu mesampaten, tentuna kita aktif nampatisa. Jenda la bersifat pasif. Engkai maka bage? Soalna enda enggo icontohken Tuhan Jesus Kristus. I bas Ia engkelengi manusia. Yesus Kristus berinisiatif engkelengi manusia. Kekelengen agape enda biasana nyata ia teridah i bas engkelengi diri sendiri. Pasti nge tiap jelma aktif erbahan si mehuli man dirina. E maka, standar nehken kekelengen enda, nina Rasul Paulus, "Kelengi temanndu bagi kam engkelengi dirindu." Senina turang, i bas ayat 15, i bas ayat enda Rasul Paulus mempersingeti kita gelah sijaga persadanta, perpulungenta si paguh. Perpulungen e me kula ni Kristus. Alu kata si deban, Kristus e nteguh i bas kalak Kristen. Adi Kristus nteguh ntah paguh, berarti keselamaten lit i bas babo kalak Kristen. Rasul Paulus mempersingeti kita gelah metenget, metenget. Jagailah tingkah lakundu. Ula bagi rubia-rubia. Adi sipat perbahanenta bagi rubia-rubia, uga kin rubia-rubia? Ya. La lit kekelengenna, la lit akal budina. E makana sikaraten nge ia, siatahen ia. Adina bage sipatta, nandangi kernep me perpulungen e. Megati tehndu bas perpulungenta, ya, kuakap labo Bandung Barat enda bage. Bas perpulungen si deban, megati nge sibegi persoalan kitik pe erbanca sontar perpulungen e. Ya. Enda megati sibegi. Adina enggo sontar perpulungen e, tentuna keselamaten pe mane bo lit i je. Enggo pasti. Adina gejek nge je rusur, lo lit je lit kata Dibata, artina keselamaten lo lit i je. Ayat si terakhir, senina turang, jenda Rasul Paulus ngajuk kita, i bas kita ndalani kegeluhenta, i bas kita ndalanken kekelengen, gelah sipindo gegeh Kesah Si Badia, gelah ngasup kita ndalankenca. Emang i bas kegeluhenta i bas doni enda, secara manusia memang berat siakap ndalankenca. Tapi adina sipindo gegeh man Kesah Si Badia, mindo penampat, tentuna kita ngasup ndalankenca i bas kerina kegeluhenta, si nderpa kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda bagi si pemena ndai bahwa minggu budaya si pemena, i bas minggu enda ipersingeti kita, uga kita nehken kekelengen i bas sangkep nggeluh budaya Karo, sangkep nggeluh si melekat i bas kegeluhenta, e me kap kalimbubu, senina ras anak beru. Sieteh bahwa i bas adat Karo lit sieteh orat tutur merga si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkakadean 12 tambah sada. Enda tentuna kerina enggo silaksanaken i bas berbagai-bagai situasi peradaten si laksanaken kita, bage pe i bas kegeluhen. Ya. E makana perlu nge generasi mudata siajari adat budayata enda, anak-anakta. Sieteh bahwa lo pala adat budaya Karo, bahasa Karo pe mesera denga ka anak-anakta ercakap ras kita. Jadi enda menjadi PR man banta. La sieteh sada dekade ke depan, uga enda budaya Karo. Apakah tergerus atau banci silestariken? I bas sangkep nggeluhta jenda kita berfungsi, kadang kita sebagai kalimbubu, kadang kita sebagai senina, kadang kita jadi anak beru. Kadang lit kam ria bas kuta kami ah, ia jadi kalimbubu tena rusur. Engkai maka jadi kalimbubu? Soalna nina kalimbubu enda inganna pe khusus. Je, arenda kam kundul kalimbubu. Panganna pe khusus. Encana hormat kal lage man bana bage. Adina bage, situhuna langa iterangi kata Dibata. Ya. Kadang kita sebagai anak beru perlu siperdiateken, ya, megati i Bandung enda pe, i kuta pe, adina i bas lakon erdemu bayu, kadang langa pe dung lakon e, padahal ia termasuk ring sada nge ya, ring sada i bas jabu e. Sebagai anak beru ia me enggo kandu sepantasna kal timaina lakon e dung, lele dung. Enda lang. Langa pe keri dung, enggo ka, leben aku. Perban dalam tanda kutip, ih, inganku ndauh. Bage ia. Dua ka keri jah lau man bentasen, biasana adi enggo ben bage gembur ka lau. Jadi enggo repot, bage alasenta secara manusia. Ersenina, tentuna uga kin kita sikap ersenina. Tentuna kita sayang ersenina bage. Ya. Uga kita memperdiateken senina. Tentuna kita la mperkitik senina arah tata ras perbahanenta. Tapi adina i bas siperdiateken i bas lakon ndai, kadang-kadang senina e pe mis ka nge ia berkat. Mana ibo timaina, uga kari pengeluarenna kari seninaku enda, tah uga kari, la lit nari keinginan untuk kepingin untuk membantu. Ya. Bage ka pe kalimbubu. Megati kang sidah, adina nai la kueteh ya, tapi gundari luah kalimbubu e pe enggo isikapken kerina. Jadi seakan-akan kalimbubu e reh cuman baba badanna jine, ya, enggo dung kerina. Apakah bage si tuhu? Kerina kita ngejapkenca. Ya, apakah enda enggo salah sada kelunturen bas budayata? Jadi, senina siturang, sangkep nggeluh enda banci sidalanken alu ertanggung jawab, tentuna enggo sibegiken ndai bahwa Kata Dibata si enggo nerangi kita i bas ndalanken uga kita ndalanken orat nggeluh i bas budaya Karo enda. Kebebasen si enggo ibereken Dibata banta ngasup kita engkelengi sangkep nggeluhta. Alu bage, i bas kita ndalanken orat nggeluh kalak Karo, sibanlah terpuji gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas budaya kalak Karo, perlu ka nge kita metenget. Erkiteken lit denga ka nge si ngelakoken kesemalen erpalasken kiniteken agama pemena. Sebab engkai maka silakoken kesemalen enda? Tentu langa mbages pengantusita tentang Kata Dibata. Contoh, jenda labo lit, tapi kuta kami ah Namorambe lit. Megati nge ngerana denga kita man kalak mate. Megati ka nge sidah, ya, bas kerangen ah, sidah je ntabeh pangan. Enda kap nehken cibal-cibalen. Erbahan pajuh-pajuhen. Lit ka deba, enggo ka kurang ka penghasilen warung enda. Lit ka deba, enggo ka enda ndekah kal enggo tamat tapi langa ka erdahin. Deba lit ka deba, enggo ka me enda berumur, tapi langa ka jumpa si ate ngena. Cubaken, erpangir ku lau. Endam si megati ilakuken. Encana si biasana, jenda pe, bas Bandung enda labo lit mege, tapi megati kang si begi erdukun. Ya. Salah sada termasuk uga makana lit penglaris. Enda hal-hal si lakuken kita enda, enda si benci kal Tuhan man banta, enda si lakuken enda. Banci kari sibaca i bas Keluaran 20 ayat 2 seh 5, nina jenda, "Ola sembah-sembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku," nina Tuhan. Enda pesinget man banta. Tegas jenda Tuhan ngatakenca, "Ula sembahndu dibata-dibata si deban." Tapi kai nina Dibata, "Sembahlah Aku." Ndai enggo ibacaken diakenta ogenta, i ja ogenta i bas 2 Raja-Raja 17, ayat 34 seh 41, i ja bangsa Israel, ia begi kalak Karo ndai ka. Ya, sembahna Tuhan, encana sembahna ka dibata-dibata si deban. E makana ipersingeti pe, ipersingeti imam-imam pada waktu si e, bahwa imam e ngatakenca, "Kam enggo ipasu-pasu Tuhan, enggo ipelepasNa kam i taneh Mesir nari." Artina, berkat-berkat si enggo ibereken man bana, bahwa berkat e rehna bas Tuhan Dibata nari, e makana sembahndulah Dibata, Tuhan Dibata, ula sembahndu pajuh-pajuhenndu, ula sembahndu dibata-dibata si deban, nina imam-imam. Tapi i bas ayat terakhir, ayat 41, i ja je sidah, mungkin, weh, sembahna ka Tuhan, sembahna ka dibata-dibatana. Ya, tentu, anak kita pe kalak Karo, adina lit denga kita bagi kata-kata si arah lebe ndai, erpangir ku lau, erdukun, enda erbanca nembeh ate Tuhan. E makana i bas wari enda, enda kita enggo ilayasi alu Kata Dibata, gelah kerina adat istiadat si memang bertentangan ras iman kinitekenta tentuna sihindari. Harus adat istiadat kalak Karo sidalanken si memang si enggo iterangi Kata Dibata. Alu bage, senina turang, lit piga-piga si jadi kesimpulen sue ras tema erpalasken bahanta e me, si pemena lebe, pengakunta secara pribadi maka enggo leben sigejapken ras sialoken keleng ate Tuhan e i bas kegeluhenta. Alu labo encidai budaya ras peradaten si mehuli, tapi pang ndalankenca alu iterangi Kata Dibata. Kerna uga kin keleng ate si tuhu-tuhu si enggo ibereken Tuhan. Enda si peduaken. Si peteluken, kalak si enggo ngakuken erkiniteken ras nggit engkelengi Dibata, tentu buahna teridah i bas kegeluhen si tep-tep wari, alu engkelengi temanta manusia, bagi engkelengi dirina jine. Si terakhir, menjaga hubungenta si tetap ras Tuhan, bage pe ras temanta manusia, sangkep geluhta, alu gegeh kekelengen si rehna i bas Tuhan nari. Bagendam Kata Dibata i bas erpagi-pagi enda, Tuhan si menyempurnakenca. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo idengkehken kami, kemahenNdu enggo ngadi erkata-kata, Tuhan. AjariNdu kami, gelah kami ngasup mengertiken firman Tuhan, Kata Dibata si enggo ibegiken kami i bas erpagi-pagi enda. JadikenNdu firman Tuhan enda jadi rema bas kegeluhen kami, gelah kami ngasup ndalanken kegeluhen kami i bas erbage-bage kegeluhen kami, Tuhan. Ngasup kami engkelengi sangkep nggeluh kami. Ngasup kami engkelengi teman meriah kami, bage pe ngasup kami engkelengi kerina manusia, Bapa. AjariNdu kami rusur tetap ersekutun man baNdu saja, gelah ula kami melok i bas kataNdu, Bapa. Bagendam pertoton kami, Tuhan, isehken kami arah anu Jesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Pindoken perpulungen tedis. Mari jemaat Tuhan, ras-ras kita ngakuken kiniteken, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-uda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jena reh me Ia pagi ngeranaken si enggo nggeluh ras mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Mari, senina turang, sisikapken persembahenta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni enda mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibatanta e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tepung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 282 ayat 1 seh 3, ipandu song leaders musik. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu, arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si perkap marundungangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Ergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalindu icurcurken bangku. Keleng kal atendu aku, si perkap marundungangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapken geluhku, kupujilah gelarndu. Keleng kal atendu aku, si perkap marundungangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Mari, jemaat Tuhan, si penangkih pertoton persembahen sapatta. Ibereken kami man jemaat Tuhan waktu 2 seh 3 menit, gelah ertoto i bas ukurna sekalak, kenca e kari ilanjutken kami. Ipersilahken kami. Bapa kami si ringan i bas kursi Kerajaan Surga, bujur Tuhan ikataken kami man bandu, i ja arah lias atendu, enggo kami banci i bas wari enda megiken katandu. Janah enggo ka ilaksanaken kami ibadah kami seh paksa enda, Bapa. Tuhan, igejapken kami denga kemalemen ate, lias ate si iberekenndu man kami. Bujur, Tuhan. Tuhan, jenda ertoto kami man perpulungenndu. Kerina perpulungen GBKP Bandung Barat ras perpulungen Purwakarta. Kam si masu-masu ia, Bapa, i bas paksa kai pe saat enda kegeluhenna. Mungkin ia lit i bas keadaan daging kote, Bapa, dagingna si la bugis. Kam si masu-masu ia, gelah banci tambar atau perawaten si ipakena pe banci ia pedas madan. Bage ka pe Tuhan, jematndu si paksa enda lit i bas beban berat, Bapa. Angkatkenndu, Bapa, beban berat si saat enda ialami perpulungenndu, gelah banci pe Tuhan malem atena nggeluh i bas pertibi enda. Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen kami si kitik. Pasu-pasundu persembahen enda, Bapa, gelah banci persembahen si kitik enda pe banci ipake gerejandu mpermuliaken gelarndu, Bapa. Tole, Bapa, Kam si masu-masu jematndu si enggo mereken persembahen si kitik enda. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man jemaat Tuhan si enggo mereken persembahen pengatan bujurna, persepuluhenna, ras pe bage setoren-setoren. Jenda totoken kami keluarga naras Bapa Quinta Bangun, keluarga pertua Bapa Apiel Sinuraya, Rizky Putra Tarigan, Cindy Beru Ginting, keluarga pertua Bapa Odiel Barus, keluarga pertua Bapa Margareta Ginting, keluarga Nande Arin Tarigan, keluarga Bapa Kesia Sembiring, keluarga Bapa Lia Ginting, Rio Sitepu, bage pe turang senina kami si la tersinget gelarna. Enda kerina gejapkenna keleng atendu, berkat si enggo berekenndu man bana, Tuhan. E maka persembahkenna sada bagin man bandu. E maka pasu-pasundu jematndu si mereken persembahen enda, Bapa. La terligen matandu saat enda natap ia kerina. Alu bage, Bapa, ermalemna atena nggeluh i bas pertibi enda. Tuhan, jenda pe totoken kami kegiaten gereja kami sada minggu ku lebe. Kai si enggo persiapken gerejandu kerina, Bapa? Gelah min ipasu-pasundu ipengasupNdu kami si mengambil bagian i bas kegiatan-kegiatan gerejawi sada minggu ke depan enda, Bapa. Gelah kami ngasup ndalankenca, janah tutus kami ndalankenca, alu bage terpuji gelar Tuhan. Kegiatan-kegiatan i bas sada minggu ke depan enda, termasuk PA Saitun, PA Mamre, ras PA-PA PJJ si la tercantum bas momo enda, Bapa, Kam si masu-masusa. Gelah banci arah wadah enda pe tetap gelarNdu ipermuliaken, janah pasu-pasuNdu gelah ngasup kami kerina jemaatNdu banci i bas perpulungen Mamre, i bas persadan kami, i bas Moria, bage pe Permata, tetap paguh, Bapa. Karena Tuhan ikut campur i bas kegiatan kami kerina. Bage pe Tuhan, totoken kami jemaatNdu si sanga enda, saat enda si kurang sehat, si sangana mungkin isolasi mandiri i rumah. Kam si masu-masusa, gelah banci piga-piga wari ku lebe enda, Bapa, ia datken kesehaten bas Kam nari, gelah banci ia ndalanken kerina kegeluhenna, kegiatenna i bas doni enda, Bapa. Bage pe ertoto kami man jemaatNdu i bas minggu enda berulang tahun. Enggo cukup, enggo tambahkenNdu 1 tahun umur man turang senina kami enda, Bapa. Jenda totoken kami turang senina kami Nande Ina Ginting beru Purba, Nande Din Ginting beru Barus, Nande Renaldi Keliat beru Brahmana, Kristina Mawar beru Ginting, Adi Sudrajat Ginting, Dio Peranginta Perangin-angin, diaken kami, diaken emeritus Bapa Lista Ginting, Roy Perdana Manurung, Bapa Aurlin Sitepu, Pertua Bapa Rendi Purba, Marcela Salsalina beru Ginting. Tuhan, i bas itambahkenNdu 1 tahun umur man anak-anakNdu enda, janah gejapkenna bahwa Tuhan tetap merenda kegeluhenna. Alu bage Tuhan, tetap ia ersekuten man bandu saja, gelah banci gelarNdu termulia i bas kegeluhenna, Bapa. Tuhan, melala si pindo kami man bandu, Bapa. Tapi tehndu kai si perlu iberekenNdu man kami. Endam pertoton kami, Tuhan. AmpunkenNdu kerina salah lepak kami, gelah kami metunggung igelari anak-anakNdu. Endam kami, Bapa. Mekuah ateNdu man kami, Bapa. Isehken kami pertoton kami enda, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Amin. Ipindoken perpulungen tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenanaNa kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata engkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia, nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 286 ayat 1 ras 3, ipandu song leader musik. Kekelengen Tuhan, mari ertoto kita bagi pertoton Tuhan si ajarken man murid-murid. Ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berelah man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhta si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepana. E maka jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari bengket kita ku bas paksa teneng. Sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.